En betuni Ibrahim amache atachak en ng'oliot nebo betuni en nemi bukuit netilil. Nitawakaribisha kwa injili ya siku ya leo. Amache keker en kitabutab ng'ong'utiet. Na tutaona kitabu cha Ufunuo. Kitabu nebo ng'ong'utiet kemwawech kele kikisire anan ko kisire kiboitiot nebo Jehova en emet nekimi nebo ikwembeyotab Patmos. Tunaambiwa ili uandishi uliandikwa na mtumishi wa Mungu akiwa kwa siwa la Patmos. Ako tukuchuton kisiri ko ki ng'ong'utik anan ng'ong'utiet nebo Yesu Kristo. Na yale yote aliandika ilikuwa ni ufunuo yake Mwenyezi Mungu. Nekikochi Jehova asikobit koborchi otwogindo nebo Jehova nekibois en oret nebo kwong'et ak koborchi kaborunoik chechang. Hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu alilolifanya kufunulia mtumishi wake. Betuni amache keng'alalen akobo kaborunet ak kemwa akobo kaborunoichu miten en ng'ong'utiet. Tunataka kuangalia leo kuhusu maandishi hii ambayo yako kwa Ufunuo. Kaborunoichu miten en ng'ong'utiet ko kakile ko kanetisiet matuguk cheyoyoksei. Haya ni mfano ya vitu ambayo sio yale ambayo yanatendeka. En abokora ko nangekas biik konetis akobo kitabuni ako mache komwawech kole imuche kikoyaak tuguk chekikisir en bukuini. Wakati mwingine watu wengine wanatufundisha kuhusu Ufunuo na anatuambia yale yote yameandikwa yametendeka. Amun kitabuni kora kemwawech kele tononenjin netononen ko kamwa kele bo kaborunet, yani mi maunetet akobo tuguk chebwone. Haya yote yameandikwa kwa ajili ya vitu ambayo yajayo. Konam biik akomache koboisien en ortinwekwak ak kabwatenywan amun tuguk chemiten kitabuni kora konisoma sait age konanikas kouon tot konamin orogenet. Wakati mwingine watu wengine wanachukua kitabu cha Ufunuo ili kutisha watu kwa sababu ukisoma unaona ni kama unaweza stuka. Lakini oret nenyumnyumi ako nekimuche kikuyen mising akobo kaborunoik chemi en ng'ong'utiet ak kanetisiet komwawech akobo kanetisiet neiborwech akobo kit neyoe Jehova ak kit nekose chito anan kit nekakas chito. Kitabu cha Ufunuo inatufundisha kuhusu yale Mungu analitenda na yale mwanadamu analiizi. Ako en kanetisioniton kemoche kinetke akobo imanit nemiten en ng'alechu kisir kiboitiondoni en keret nekikiborchi Jehova. Tunataka kujifundisha kwa ajili ya maandishi ambayo aliandikwa na huyu mtumishi akipewa nguvu na ufunuo kutoka kwa Mungu. Amun kit nemiten ko makimache kemwa anan makimache kinetishen kemwa tuguk chekimache kemwa echeket, lakini mache kemwa kityo kit nemwawech ng'oliotab Jehova. Sisi hatusemi yetu bali tunasema yale neno la Mungu anatuambia. Ako kit nekimache komwa na yale Mungu alitaka kutupa. Komwa chi kouni kole, mtu akanena hivi kole mamagengi tuguk chemiten en bukuit netilil. Siwezi nikajali yale yaliyomo kwa maandishi matakatifu chemakuitosi nisiyoyafahamu. Kole tuguk che amache aimenge mising, yale ambayo yananisumbua sana, ko tuguk che angen akakuitosi, yale ninayafahamu na kulielewa. Amun kanetisiosiek anan kanetisiet nemiten en bukuit netilil, mafundisho yaliyomo kwa Injili ko kanetisiet netogu, ni mafundisho yanayoonekana. Ako togu amun tuguk chekimache kemwawech chebo anan chemwawech ako chetogunotin ine. Ni mafundisho ambayo yanaonekana vizuri. Amun maui kikuyen tuguk
che techech akutechech en Kristoinatenyon. Sio ngumu kulielewa yale ambayo yanatuchenga kiroho. So kakikas en kabarunet nemiten ko mi tuguk aengu cheyookse. Kwa mfano ni kuna vitu mawili yanatendeka. Kinetai ko nikamwa ele anan kit neyoe Jehova. Ya kwanza ni yale Mungu anatenda. Ak kit nekase chito ako kokase nurinyin. Na ingine ni yale mwanadamu anaizi ndani yake. Amache kesoman en kitabutab Ng'ang'utiet kurketab 7 ak koitetab 14. Tunaenda kitabu cha Ufunuo kifungu ni cha 7 mstari ni wa 14. Amache asoman yoton. Ng'ang'utiet komi page 1139 en Bible neo nebo Kalenjin. As komwoe yoton kole akialenji inendet Kiptayandenyun ingen inye kolenjon anyun chu ko ichek chebunu nyalilda neo ak kikomwet ngoroikwak kolelakitun en korotikab arwet. Hawa ni wale waliopita 14. Nami nikamjibu, mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, walioosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, yakawa meupe kabisa. Nisomanen yon koboru kele tuguk chemiten en ng'ang'utiet ak tuguk chetogu en ng'ang'utiet cheinetech ko kamwowe kole mi ele kostoi chito ana kostoi biik. Tukisoma hapo tunaonyeshwa mafundisho ya ufunuo. Kuna vile watu wanavyoishi. Ako ele kostoi okoten raini na vile wanavyoishi hata leo hii. Ako koste kora kong'eten ele kingomi Jehova en ng'weny Jesu Kristo ng'weny. Na wanaishi tangu wakati Yesu alipokuwa humu duniani. Ako ele kostoi kora akoi kowek kokeny mpaka wakati atakaporudi. En kasaritoni ak bani kimi kebendi yoten Kristoinatenyon komiten nyalilwogik chebitu. Kwa wakati huu tunapoendelea kwa Ukristo wetu kuna shida ambazo tunasikumbana nazo. Ako bitu amun takotinye kimnatet kora akot Shetani. Na yale yote yatatendeka kwa sababu Shetani bado ako na nguvu. Kobaten kityo miten kasarta nekiterteri inendet. Ijapokuwa kuna wakati ambayo ameshindwa. Yotoni kokakowek Jesu Kristo akomwa akorat inendet akowirchi keringet nemwoe Bible kole maikukokse, yani monyie. Huo ndio wakati Yesu atakaporudi na kulifunga Shetani na kulitupa kwa shimo yasiyokuwa na mwisho. Kit agenge nebo kamanutiet eneche ko inoni. Ya kwanza ambayo ni ya umuhimu kwetu ni hii. Kokamwoe kole en icheket chekaiun anan chekamwet ngoroikwak kolelakitun en korotikab arwet. Ni kwa wale ambao wameosha mavazi yao yakawa meupe kwa damu ya mwana kondoo. En ngalek alak ko inye nekiitach Yesu Kristo ako kiikochi sobeng'ung. Kwa maneno mengine ni wewe ambao umepokea Yesu na kumba maisha yako. Ko makile mamiten nyalilwogichu itakoitu tuguk cheuen mising. Haitasemekana utapitia kwa mateso, lakini utapitia hata makubwa. Kobaten kityo une ako tos itonon akimuite. Ijapokuwa tu ni imani lako, unaweza simama na kuvumilia. Mwawe kole yekimwete ngoroik chuchok anan yekimwete ngoroik chok kolelakitun ake kechop kolelakitun en korotik chebo arwet kole ko choton che kakosorwech en tengekwogikyok akotache Jehova keikun agenge ak inendet en kayanet nekakiyan inendet.
Anasema wakati tunapoiosha mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo, huo ndio wakati Mungu atatukaribisha tuwe watoto wake. Amun muhawe kora kole tabubwane miten tiondo nenyone. Hii maandishi yanatuambia kuna mnyama atakayoingia. Ako anasai takekemwa akikose kuwa mi arogenet yon kamaki kiaror komie anan komokomoche chito komwa asikobit komwa kit neibwote ko inegen. Wakati mwingine watu wanapolikuzia kuhusu yule mnyama, watu wanastuka kwa sababu inategemea vile mtu ameleta. Amun kakimwa kele tuguchu kiboruwe chekikiborchi okot Johana en Kwembeyot ko tuguk chebwone ako cheyookse. Kwa sababu yale yalionyeshwa Yohana kwa ile kisiwa ni yale ambayo yatatendeka. Amun mwawech kole takonyone miten tiondo nenyone. Amache kesoman anamun kesoman en ng'omutiet 13. Tutasoma kitabu ni cha Ufunuo 13. Koitetab 3 ak nebo 4. Ya 3 na ya 4. Komwoe kouni kole mi pechit 1143 en Bible neo nebo Kalenjin. Mwoe kole akiaker age en metowekyi kou nekikikwer kebar akisop kikisob ole kikakekwer kome ak kikwong ngweny komugul akobo tionyoton ak kiilos ichek maswetik amun kiikochi kimnatenyin tiondo ak kiilos ichek tiondo komwa kole ng'o nekergee ak tionyito ak ng'o neimuchi kobargee ak inendet. Kichwa kimoja wapo cha huyu mnyama kulionekana kama kimelikwisha jeruhiwa vibaya sana, lakini jeraha hilo lilikuwa limepona. Dunia mzima lilishangazwa na huyu mnyama na kumfuata. Watu wote waliabudu lilochoka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake. Wakamwabudu pia huyo mnyama wakisema, ni nani aliye kama huyu mnyama? Ni nani awezaye kupikana naye? En royoni kekase akobo tiondo nekakile takonyone ako yenyo tionyi ko kakile komiten kit nenyokokochin ngilipare the mark of the beast. Tunasikia hapo kuhusu mnyama ambaye atakuja na alama yake. Ako miten oko nambait ne sait age ko kikegaseche. Na kutakuwa na nambari ambayo sisi tumeisikia. Ako kikegas ako miten en Bible. Ako kikegas akobo namba ilibo lo. Na hiyo nambari tumesikia ni kuhusu 666. Now anan sait age kikonyo emoni nyon kenyit age mabwat ale president nebo America. Wakati mwingine rais wa Amerika alikuja hapa kwetu. Ko tun kemwa kele kango kakoreken ndegenyin kochut the beast. Wakasema wakati aliposhuka kwa ile ndege lake akaliingia kwa kari aitwaye the beast. Ko kingemwa kou noton ako biik chekasoman en ng'ong'utiet ko kiibwote kole kakoitany kasaraton nebo tionyi kakimwa en iroi. Wale ambao ni wasomi wa kitabu cha Ufunuo wakaona ni kana kwamba umefika wakati. Kiboisien biik alak en komoche kouon kamwa maoinatenywan neibwote kityo icheket. Watu wengine wakalitumia hiyo ufunuo kwa vile wanavyofikiria. Lakini mauinon ele kabarunet nekisir en kabarunet nekiborchi Jehova Yohana en Kwembeyotab Patmos. Lakini sio hivyo vile alivyofunuliwa Yohana kwa ile siwa la Patmos. Kimwa bichoton chumba America kora kole miten nambait nemoche kinde chekibore chip anan ne maano tale kure ne ngipsigis. Ale moche kindechi chito nambait ama kikimwoe kele kwany kindo siyoki kwany kindo ano atkomwa tala kole mara ko kakonde kora toget. Wakati mwingine kwa hiyo nchi ya Amerika wakasema kuna wakati watu watawekwa chip ama ile
chuma, ingine inaweza wekwa hata kwa uso ama iwekwe kwa mkono. Kele namba ini ko kakile yon kewe kityo akebe imache ketoreti anan imache iwe hospitali anan ko ile kewe kityo. Ikasemekana ili nambari ukishapata ukitaka hata kutibiwa hospitali ama kutembea kwa gari ko ile ende ujani ile ngwerereni ko baru tuguk tugul ak kineiwa hotele miten. Ni kana kwamba ukilienda kulionyeshana mahali inaonyesha wewe vile ulivyo na mahali hata uliko. Abwata koba huduma namba nekikinyo kechobwech akechek nekokizinduani amutawai en olimbo Kisii. Mimi nikalikumbuka kuhusu hili huduma namba ambao ni juzi ilizinduliwa upande wa Kisii. Ako bwates tuguk chekikiteben ak chi tugul. Na wewe unakumbuka yale ambao uliulizwa? Kikiteb kwa keteb okot kele itinye mbaret netian, keteb nego, keteb tuga, keteb ne, keteb okot ki age tugul itinye kartasisiek chetinye ngo, certificate ngot komine kibo ko kinyolu iib tugul sikwa kesir. Na wakati wa kujiandikisha kwa huduma namba wewe uliulizwa yote ambayo uko nayo, kama ni shamba, kama ni wanyama, kama ni masomo, kama ni jamii ama familia yako, na haya yote ambayo aliulizwa ikaandikishwa. Ko mongen ngot ko kitakobo komongchita komwa akobo maunatet nekiker Joanna en Patmos akomache konet biik en ortinwek chechang. Kikose chang chemwoe tuguk chechang akobo maunatet. Na wengi wanatoa mafundisho kwa hii ufunuo wa Yohana kwa njia tofauti tofauti. Akomache ne kopingan akomwa kou ele kerto ak abwatenyin. Wengine wanalipinga kulingana na mawazo yao. Lakini ingekere sirutichu amache sitewe isoman ng'ang'utiet 13 sikas ine komie. Iniye soman ak ikas ine ko tionyi miyu ko setani anan ko setaniat. Nataka wewe uende ukajisomee kitabu cha Ufunuo 13 hadi mwisho. Hii mnyama ni shetani. Ako mache kongem biik mwawech bukuitab Jehova kole chenge asikobit kongem akobar. Na maandishi yanatuambia yeye analitafuta na kuliangamiza na kuliua. Amun ikase kele kai koit kasariton okot yonda kotinye kimnotet yonda ongenam ak ketorchi ko kakimwa kole komi tuguk aengu kora cheyoksei chito. Kabla shetani hajashikwa na kufungwa na kuliweka kwa lile shimo, kuna baadhi ya mambo mawili yanatendeka kwa mwanadamu. Tukuchoton ko inoni muche komiten chetun ote tiondo kou yu kakikas kangesoman. Wengine wetu wataabudu shetani vile tumesoma. Mukamwa kele kiot inendet akomwa akolos akomwa kole ng'o nekergei ng'o neo en kosir tionyiton kakimwawech en yu. Tukaambiwa wengine wakaabudu wakisema nani aliye mkuu kuliko huyo mnyama. Komiten chemaote amun kamwa kele kikisir kainutikwak en bukuit netilil. Na kuna wengine ambao hawataabudu shetani kwa sababu majina yao yashaandikwa kwa kitabu cha uzima. Ako ayani ale inye akane ko ki agenge en biik chekikesir kainutikwak en bukuit netilil komamiten kasarta nekiote tiondo nekakisir en iroyu. Na imani yangu ni wewe na mimi ni kuwa tumeandikwa jina letu katika uzima wa milele. Na hakuna wakati tutaliabudu ili mnyama. Nyolu kemuiten akenai kele ingemiten en ng'weny okiketach Yesu Kristo komiten kasarwek chebitu nyolilwogik matin ko ki lagokab Jehova. Lazima tuvumilie tukijua kuwa hata kama tumeipokea Yesu tutapitia kwa majaribu yaliyomo kwa hii dunia. Mwawech en ini kebetayon en ng'ang'utiani kangora 14 koitetab 9 ak nebo 10. Kifungu ni cha 14 mstari wa 9 na 10. Akomwa sirutikab Jehova kole akosib ichek malaikayat nebo 3 nemwoe en kutit neo kole ngot kolos chi age tugul tiondo ak anamwenyin akonyor berutiet en togenyin anan en eunyin kale koe akine divaik chebo koromnatetab Jehova
chekikichop amakiburuch en kikombetab nereknatenyin ak inyolili en maat akoik chelaldos en taitab malaikaishek chetililen ak en taitab arwet. Na malaika watatu aliwafuata hao wawili wakisema kwa sauti kubwa, yeyote aliyemwabudu yule mnyama na sanamu yake na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambaye imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji. Mtu atateseka ndani ya moto wa madini na ya kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Kikasen yon kolelen anan kong'ololwech kole rong'u Jehova nereknatenyin en age tugul nekailos tiondo. Tumesikia hapo kuhusu Mungu atashukisha ghadhabu wake kwa yeyote atakayeabudu sanamu. Kwa age tugul nemoilos na yeyote asiye abudu kole koberuri Jehova, Mungu atabariki. Ale akoyai koik agenge en cheilosu Jehova anan chebaunishe ak kiptayat Jesu. Na Mungu atalifanya wawe wenye wa kurithi na kulitawala nchi pamoja na Mwenyezi Mungu. En kabarunaik chemwawech akoketchin kora komwawech akobo kit ne kase chito ak kit ne kayai Jehova. Kwa mfano ambaye tunaambiwa ikirudiwa ni yale mtu anaizi na yale mtu anamwamini Mungu. Chito koleweni kotach anan koishi. Kama mwanadamu wewe uko na nguvu ya kuichagua, kupokea ama kulikataa. Ko Jehova akine kotinye tuguk aeng cheyoe en sobenyon. Na Mungu naye ako na makubwa mawili atakayetenda maishani mwetu. Kale miten kikochin anan miten nereknatet en chekaot konomwet. Hasira ya Mungu yatashukiwa wale ambao wanaabudu sanamu. Kale akokochi konunotiot biik chekatach inendet. Na atalipa zawadi wale ambao wamempokea Yesu. Ongenai kele miten anan kimi en kasarwek chemiten nyalilwogik. Tuikumbuke na kujua kuwa tunaishi kwa wakati ambaye yako na majaribio na changamoto. Oyanga nyalilwogik ko kakimwa kele miten tuguchu aengu en echek, kit ne kakikas ko kebokokyin konamje ngweny anan kiistoenge ak keeshi. Na lazima tulielewe kuwa kwa wakati wa majaribio kuna uwezo ya aina mbili. Wewe uchishikilie chini ama ulikatae na ushinde. Amun miten Jehova kokere chakine ako yon kakieshe komi nereknatet barakunyo. Na wakati tunapokataa ujue kuna ghadhabu mbele ama kwa uso ama juu yetu. Kwa yekieshe tuguk okot cheibu neya komiten kutwet ne kone Jehova. Na tunapokataa majaribu ya shetani tutapata taji kutoka kwake Mungu. Ako manata kitu wale kibaunishe ak Yesu Kristo. Na zio hiyo tu pale tutarithi pamoja na Yesu. Ako bakamanutiet eneche. Na hiyo ni ya maana. Ongenam en kimnatet. Tushike kwa nguvu. Akikisomani bukuini. Tunaposoma maandishi kenai kele kit nemiten en iroyu ko kit nekikopangan Jehova akunyone akoyookse. Ujue yale aliyomo hapa ni yale Mungu alipanga na yatakuja kutendeka. Tom koyaak amun miten alak chebwote kolelen kikoyaak lakini tom koyaak takoite kasarato. Aya chatendeka pali itafika wakati itatendeka. Ongetebi en kiptayat Jesu amun kiketach sikobelishewech siyeitu nyalilwogik kibelishe koboto inendet. Tukae kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati majaribio yanapokuja tutashinda pamoja na yeye. Ako yekibelishe kenai kele miten kutwet nemiten nekanyech en olibo kipsengwet. Na tutakaposhinda tujue kuna taji pale mbinguni. Yewek Yesu Kristo ko chang tuguk cheyookse lakini yon imi en inendet ako kitach
ukale kubo kamanutiet neo en inye akane. Yesu akirudi kwa wale ambao wamepokea ni la dhamana kwako nami. Amache asom ale sikoberure Jehova aketeben inendet akerikyi inendet asikobit kibelishe koboto inendet. Tunaomba ili tukaribie huyu Mwenyezi Mungu ili atubariki na wakati atakapoonekana tutashinda pamoja naye. Amache kesa Na tuombe. Yangisae kemache ng'ololjin Jehova. Hii ni wakati wa kumwongelesha Mungu. Akimwochi akobo kasarwek cheu chuton. Na tumkumbushe kwa wakati kama huu. Kesom kele sikotoretech akobelishewech. Tuombe ili atushindie, atusaidie. Amu miten kasarwek cheuen chebwane en tai. Kwa sababu mbele kuna mangumu. Lakini umache ketonosen amu kingen kele inendet neibelishewech. Lakini tutasimama tukijua kuwa Yesu atatushindania. Imuche imi kora iroyu akitinye tuguk chekauekitu en sabeng'ung anan en boisionikuk. Asome ale ong'alal ak Jehova asikobit kobelisheu. Kama uko hapa na unapitia kwa mangumu, atakaongelesha Mungu wako ili akushindanie. Ongesa. Na tuombe. Kwandanyon Jehova kilosun akemwoe kongoi. Kisome mising kele ikimitech nameche neung'ung nekim akiterech en ng'oyondishek chemiten kobotech. Kingen kele mi neya akotakotinye kimnotet, lakini kongoi amun yekikonin sobonwekyok kiketachin iku yetindet nebo orititab mugulelwekyok ak sobenyon tugul. Ko ne matin kanyo ak tuguk cheuen kon kibelishei kiterterishei amun imiten neiterteri. Kongoi kwandanyon. Kongoi amun koitesta kotibelishewech en kasarta nekikere akekere ko ui en echek, lakini Jehova kongoi. Ako kongoi amun ing'ololwech en iroyu akiborwech okot tuguk chemakoit alak, lakini ketonondosi amun kilagokuk. Ako kakekas kele yon kakirikyin ako kiketachin ko nematin iyai tuguk cheechen en orititab mugulelwekyok ak sobenyon. Kamuktaindenyon Jehova kongoi. Testai inamwech niton akikonech kekimekitun kerikyin en atkai tugul. Toret lagokuk, toret en tuguk tugul chetinye icheket. Toret akimutate, rib en ng'oyondishek chemi en emoni. Toret kora Jehova amun en tuguk chetokyingei koyai miten boisionik chetinye icheket, akandai eunekuk kwandanyon ale testai iribchi ak koik chekarib akichek en kayanet akoyaun boisiet. Kongoi amun kakemwawech okot kemwa kele silibwet toretech Kamuktaindet sikobit kotok niton, sikomai kityo kemwa buch, lakini kakimwa amun iman keyoe ako kiyoe nematin amun imi kobotech. Toret kongoi en chi age tugul nekikotachin, ako kongoi akot en boisiet netesetai koyaun. Akemoche kesom kele ikimit, itoret akimutate chi age tugul nemiten okot en inguni en kanisani. Kamuktaindenyon Jehova, muche komi biik chebune nyigisinwek ak yekakoityi chuton kora Jehova komuche konyoluliotin en kabwatutik okot en borwek. Kisome kora Jehova kele ui akikimit bichu akitoret akitonon koboto icheket amun inye Jehova nebo tuguk tugul. Imutaten bichu en wikini Jehova akirib akiteshi kot keljinoikwak akikochi kobaunis akobarta ng'olyondeng'ung akoik taisiek anan taiwek che ikweng'isie en elemiten en kabarunet nebo ng'alalet ak yaet. Jehova yai kou noton en ichek amun ikwandanyon ako Kamuktaindet. Kibokokengei eunekuk amun kakisakiyoni en kainet netilil nebo Jeiso ne Kiptayandenyon. Amen. Kongoi mising. Asante sana.